Iti sa bali at damag kang runaan nakasapulan iti agrikultura ti padanom tapno mabiyag dagiti mula. Mandato met ti National Irrigation Administration a mapadanuman dagiti talon. Iti Cordillera dumeten dagiti nailapas a proyekto maitunos iti direktiba ni President Ferdinand R. Marcos Jr. Adda detalye ni Christine Bornolia sa Baway. Iti may kaupat a State of the Nation address ni President Ferdinand R. Marcos Jr. idi napalabas atawan. Impan nakil na dagiti naaramidan ti administrasyon na iti sektor ti agrikultura. May sa ditoy ti pan nakaipasdak ti kanayunan nga irigasyon para kadagiti mannalon. Mula nagsimula itong administrasyon, mahigit 8.5 milyon magsasaka at mangingisda ang nakatanggap ng tulong. Lalo pa natin paiigtingin ang mga programa ng pamahalaan para mas marami pa ang matutulungan. Impanamnaman na pay amanayunan ti mapadanuman nga ektarya ti talon asok-sokayan dagiti mannalon. Pasot daytoy iti panang papigsa iti sektor ti agrikultura ti Pagilian. Libo-libong ektarya ng lupa ay nalagyan na ng patubig sa buong bansa at libo-libong ektarya pa ang patutubigan. Kang runaan nga opisina nga daan mandato iti padanom ti National Irrigation Administration. Iti Cordillera, adun dagiti na irugi a proyekto para iti padanom ama itunos iti panangbitla ti Presidente. Iti datos ti Nia Cordillera, 80 ket siyam a proyekto tinalpas ken na ilukat kadagiti mannalon. Dagitoy a proyekto ket na implementar idi napalabas atawan. 70 ket inemmet iti naipasdag a groundwater pump irrigation projects. 5,000 ket 8 gasot ti agnumnumar a mannalon. Mula nung State of the Nation last year hanggang ngayon ay nakatapos tayo ng 89 na proyekto. Yan ay ginagamit na ng ating mga farmer beneficiaries. Nakapag-generate tayo ng bagong area na 515 hectares at nakapagpatubig din tayo doon sa mga hindi na patubigan noon yung Itamat atawan, manamnamaan na surok ti duwa gasot a proyekto. Iti nasa uabilang 70 ket inem ti baro nga irigasyon, 50 ket maysa para iti repair ti irigasyon, bayat a 70 ket 2 met ti rehabilitasyon. Gapu ta kasapulan pay ti kanayunan nga irigasyon ngem limitado laeng ti pondo ti opisina, namnamaanda iti State of the Nation address ti Presidente a maadaan dagitoy iti Quick Response Fund. hindi maiwasan yung mga nasisira, nababagyo, kaya kailangan ng yung quick response fund. Kasi walang quick response fund ang NIA. Yun. Saka sana dagdagan ang budget ng NIA kasi yun ang kung natin, yung food sufficiency para tumaas yung irrigable area natin. Christine Bornolia sa Baway para iti Pagilian.